Orutindo oru ni rumwe ahari ezo ezitwire zinyangariize abatuura okukora emirimo yaabo ei batwire nibaihamu akasente. Orutindo rwaitu ku rwamazire kufuna obuzibu rwashenyuka, twaguma nituteera omuranga nitweshengyereza abeebembezi kugira ngu batukwatireho. Omuhanda ogu omuhanda niguza Ntara aha irwariro erikuru erya Ntara Health Centre niho abakazi bakuzaarira. Niho buri kimwe kyona kikukorerwa, abarwaire niho bakuza. Nayetaba omu baturage ba Kyabatimbo na Kyandema kugira ngu tukwatanise tutereeze orutindo oru. Orutindo oru nirugaita ebyaro munaana nka Kyandema, Kabale, Ishariro, Nyamugoizo, Rwanyamabare n'ebindi kandi omuny'eishengyero ahabw'eishaza rya Kitagwenda ahaireyo karuvatisi 16 kukora omwanya ogu. Ahu twatandikira orutindo turi nk'abaruheza norureeba hati hatsigaire maramu abataka bariyo nibegura amabaare twayegura amabaare twayegura ki maramu eriyo neija kandi oru ningira ni nk'orutindo rwikumi oba orutindo rwikumi neibiri omu ntindo ezi tukozire. Ninsiima Honarebo waitu omukundwa Honarebo Nuuru Byamukama ahabw'orugambo oru yaatutuura ahabw'okuba mazima aha tube nitwerarikirira munonga. Hoona omuny'eishengyero ahuumuriize abatuura aha byetengo byabo. Gashakwa Anthony Atwine.